Hoy en el día de hoy os voy a enseñar cómo arreglar la Play si os estalla o algo. Mirad, aquí podéis ver algo fino o algo. Los mandos aquí atrás tienen un botón de reiniciar ahí. Pues lo que tenéis que hacer es, antes de eso, lo que tenéis que hacer es iros aquí abajo. ¿Estáis viendo este cable? Desconectar este cable que estoy cogiendo, que es este, hay que desconectarlo aquí, que tiene ahí un hueco. No sé si se verá o no. Pues ahí tiene el enchufe. Entonces lo quitamos y luego el mando hay que esperar unos 10 segundos metiéndolo aquí dentro, ¿vale? Y así es como se arregla un mando. Así que espero que si no tenéis problemas venir aquí, ¿vale? Así que chau, adiós y gracias los que veáis este vídeo.